Cancún. Chathair gnóthach a bhfuil plódathe le trosathirí. Áit na an-bharántúil a théann na puncánaigh ar bhrise an airg. So an ceist an fiú é Cancún? Tá anna cuid níos móla feiceáil agus le déanamh sa chathair ilcultúrtha seo. I rith ma 6 seachtaina thar lear bhíos ann foioi trí. Tarlumm agus féadh ar mo thuairim féin ar an gcathair seo. Díobh gach éine agus fáilte go nua áireach. Tá mé anseo in Neamh in Airport Newark le mo thriúr cairde gur bhuail sibh le hada féin má raibh tú ag fécinn ón srá tarcach seo í Sarah. Hola. ¿Cómo estás, Sarah? Bien. Tá míid ag cleachtáir cuid Spáinis inis tá sé níl sé go maith. Ón srá a ruach tá Iúil agus Emma Díobh Quality. So, tá an chathair a going ag taistil go dtí tír nua, tír bhfuil anna chuid sceisiúine ar an faoi agus sin Meicsiceo! Tá míad ag dul go Meicsiceo le chéile ar feadh coicíse agus ina dhiaidh sin beidh mise ag taistil trí Meiriceá Láir imime éonar, so cíimiid mar ní raibh is ag taistil imime éonar ar an bhlag roimhe seo. Thosaíomar ar maidin le tros ó blá clia go Newark an seo, so sin 7 uair go le ceapam, agus inis tá míid ag dul go Houston ag cúpla uair, agus ina dhiaidh sin bheith míid ag dul go Cancún in Meicsiceo. Bhí sé ar inting a going dul ó Newark an seo go Cancún go díreach ach cuireadh an heitiltí ar ceall. So tá heitiltí sa bhreise going. So bhí an fanacht is gira riamh a going in Airport Houston. Bhí mar an sin le haig 2 nóméid tuis go raibh an heitiltí ó Newark go Houston an dhéanach ar fad, agus ní raibh 2 nóméid a going chun teacht ar an heitiltí seo. Operator Murray, Tommy Darana, welcome to Dia. Over your head and tighten the strap. Hold on your armrest to start surfing by selecting the blue button from the channel guide. It's that easy. Is féad gus déanaí agus tá míad an seo. Iúil! Díobh ar maidin ó Cancún! Tá míad ag fáil bricfásta inis i bíalann atá 6 gnóthach agus tá sé go círe nílas agam canatá a gcuig an seo. Tá uibheacha pónarí de haiségant chorizo. Tá míad an áit darbannam Tíle agus ceapan go bhfuil rud éigean trí tíle an seo cuma. So seo iad tá sé go háling agus catá go rééis Cheapamar. Nether, tá 6 enchilada gom le
Tá mix mí an Spanish Rí leon Spanish Tá sicín agus cáis agam agus chuirí de haigh ó go híhann féice sé anna yes. Agus tá an deoch seo a going darban an porchata agus sin banne ó ríis agus spíosrí a haigh agus tá sé anna bhd is na spíosrí atá a going an seo. Caithfidh mé a rá go raibh an bia i Cancún den céad sco. Bhí na tíre cíléis sin scalóga tortilla fricta agam cúpla uair eile den bhricfósta. Bhí tacos le feiceáil i ngach áit. Bhíad tacos al pastor na cín a bearlam le hanan agus mucóil. Bhí bia séir go leor comá. In átainna áitiúla i lár na cathrúr, bhí béla idir €2 agus €5. Na bíalanna níos galánta, bhí price timpeall ar €8 nó €2 ar an méla. Bhí na marga níos sira a ríis agus bhí siad có samú comá. Tá sé girl ach is margarita é. Buíara taréis coicíse tá míad ag buintríla ach an deoch náisiúnta tequila. Tá ag tar glór. Féin. Tá láid ar glór. Tommy there and slingedy on Troy this Tommy like to Newlands Tommy cuts off the Caribbean For réir déir chail mé ma GoPro nua I luch agus sé seo an tain piasa scannaíochta fága. Ach sin scéal I gcóir íseán eile. Ver mad an gach aine. Táid an seo a rís an airport in I Cancún agus táid conclusion a chur ar Chias. What is a rahantuimer? ó sais ar bhí seach ach le bí seach ag an am chéine. Oh, gohúteach. Is muidna na tamánacha ón grúpa ní humánan Sarah agus Emma, so beag Meiriceá agus Ire ag tamánt. Agus mar is óldíomh ón seo albánach, bhí Meiriceá ag tamánt san albán, agus sé an rud céna ceapam an seo ach Ire. Siad céadúir bhfuil Seoid me céadúir as éan. As éan, so tá sé beáín difriúil ach formar glúisteán ua I bríoch a rís tuiscuil sé níos éasca. Agus a níis tá carta creidbasa agam nach raibh agam sa trasala so le cúna dé ní bheoch 1.5 going táid an seo a níis ag an airport agus táid chun an glúisteán a bhú. Cíigh mé an sin sib. Well, rinne tá an glúisteán a going. Tá méid sásta, tá sé mór galóir. Agus inis tá ag dul thar nascadí an óstán chun Emma agus Sarah a bhú. Táid go léir an seo, táid réag don bmhthir agus táid ag dul chuig Valladolid. Hey! Díomh gach aine agus fáilte rih lá áling eile an seo I Cancún. Táid a ráis I Cancún tar éis nach mór seachtain I Valladolid agus Tulum agus táid a ráis ar feadh ceithre níthe so tá an céad ihe déanta going agus an nuamh táid ag tógáil tros lé uairclaigh ó thuaigh go Isla Blanca so cíigh mé an sin sin. Ceart galóir tar éis tamáint 6 samúl ar na bóthir cosúla seo ní fear bmhóthir a bhí a gceist de leabhairclaigh ní rud éigent mar sin táid beagnach ar an trá. Stop an bmhóthir agus dúirt duine áitiúil go bhfuil sé dá séireach chun a bheith ag tamáint an seo tuis go bhfuil sé ró gan a bhúil. So stop an bmhóthir agus inis táid ag siúil go dtí go bhheicimid trá éigent. Tá sé có ar giúilta an seo níl aine eile timpeall na háise. Tá sé 6 dechar chun a bheith ag siúil tuis go bhfuil an ganamh an seo ach tá sé sa múl ar é nos. Táid ag buin tanmhas an siúlóid. Bhí nach lí nach meg. Dúirt an fear áitiúla go bhfuil cúpla glúisteán gramathe san ganmh an seo. Rinne méid a rúd ar sin, bhí sé le nábach leis an bóthir seo. Ní le nach ganamh ach tá an áis. Híomh. Tá sé cóta.
cóta. Tá sé cóta. Marv. Tá like an chat ag like orú as an talamh. Ó tá agus níl sé ach nach mór cehrú chuna de ar maidin, so yeah, tá sásta nach bhfuil míad an seo ag an man léir é nós. Lad, tá an áit seo den céad sco féach ar an áit seo. Isla Blanca, tá sé go híbhing. Hart ar orintlaigh ar na dromhóthair ó Cancún agus ní léine an seo. Tá cúpla duine á túla timpeall le háise ach seachas sin widna ní léon tros a thuair eile an seo agus is féidir leis an tuisce a eicáil ar an taobh seo. Agus ar an taobh eile. Wow, tám i ngrá leis an áit seo agus the evening luminis dul istig I gcóir snámh agus feictear go bhfuil lagoon nó loch de haiségant an seo ar an taobh eile. Neadidir ní dócha go bhfuil sé sábháilte chun bheith snámh an seo ach féacann sé an yes. Tá míad I Playa Delfines I Cancún agus tá sé ceantas na trána is íbhing. Tá is gom go deireadh é sin gach uile uair ach in áiríre sé ceantas na trána is íbhne a bhaca mé riamh I má héal féach ar na tamta dá an uisce an ganamh agus féach ar na scáfhairnga seo. Scáin a fearne nach bhfuil siad cóglóise. Ó tám gafa leis an áit seo. Wow, agus tá sé beagání níos déanach ná de gná nóir tá míad ag dul. De gná bhí míad ag dul go dtí an trá sais lua agus sin go bra comma ach inis tá sé 5 clog tránóna agus tá an chas furfa níl sé plódathe agus tá mé chun dul ag snáb san airga sin so cíigh mé níos déanaí sibh inis. Nuair a tháinig mé ar ais go Cancún ag deireadh mar Ross, thug mé cuairt ar chúpla trá eile. Is léir go dagan anna cuid dros a thuirí go Cancún chun dul go dtí an trá, ach tá cúis ag buint le sin tá siad go híbhing. Bhí an uisce the agus mé ag snámh comma. Má tá fónard taithí níos ach trúla a dhéanamh a Cancún, bhilthing an snorkelúdaíomh, chuna go mar an Muséum Musa faoin airge agus longbáta comá I rit ar náma. Díomh gach céine agus fáilte roimh lá íbhing the eile an seo I Cancún. In nómh Thosaíomar chun cuairt a thuairt ar cúpla fothraigh maigach eile agus séir de bhí a gceist nóair rinnear an taide ná El Meco, San Miguelito
agus el rei agus an Meicsiceo tuisc nach raibh an glúiseán a going a hiile an glúiseán is even lom an glúiseán tuisc nach bhfuil sé going hena féin bhí sé ar inting a going an collectívo a áil go dtí el Meicsiceo ach ní raibh sé sin ag obair de bhí siúlód trocha chuaigh nó méid fós ag buint le sin so ní raibh an collectívo díreach go dtí an áit mar sin Thosaíomar chun teacht an seo go San Miguelito ach níl éon fothraigh ann tá trá álaigh an sin ach an tain rud ná tá mé imime éonar tróna tuis go raibh riarcáin le déanamh agam ar maidin chun dul chuig Belize tá cúpla rud a dhéanamh agus a agrú agus a thocrú agam dul héim go Belize imime éonar ar an saoireann inmh an Déirdín so tá cúpla rád fós a déanamh agam so dan mise san óstán agus chuaigh mé go dtí an stáisiún bus agus mar sin de ar maidin agus chuaigh na chalíní an seo ach anois tá sé thart ar dó ní lis gom cá bhfuil siad tuisc nach bhfuil éon siamh nó fothraigh an seo agus anois tá mé chun collectívo eile a áil go dtí el rei agus le cúnamh dé beag siad an sin tuisc nach bhfuil éon idirlín a going so beag mé ag siúil timpeall na háite agus tá mé sa Zona Hotel nó san áit in Iúil anna cuidas na hóstán a rís nuamh agus anna cuidas na Thosaíomar so tá sé difriúil ach tá na trána an seo den sco caithfidh mé rá. Tá rís caint leis na chalíní is léir gur áit é San Miguelito, tá sé mar fort an múséim Meicsiceo sa cheantar. Cuaigh mé ann nuair dil mé ar Cancún ag deireadh a Ros, agus ceapas go raibh sé sa múl, cultúrtha agus anna rifriúil do na heachtaí eile atá le fáil i Cancún. Well tá mé stig in el rei anois agus níl le chalíní an seo sa tá mé éonar ach tá sé go híomhing níl anna cuid daoine timpeall na háite agus is fáradh eile dus na bhaigigh é seo. Seo é an áit nuair a raibh seairmenas a bhaineann leis an creidimh ar siúil agus deirtear go raibh íomhána dus na détha máigigh is stig i lear an timpeall sin agus taobh hirdom an sin seo é 6 ardán agus sin an áit inar thógach na tithe na máigigh agus comála sin curach daoine an seo agus bhí siad ina si nuair curach iad so sin 6 difriúil comá ní raibh sin arolalas a gom hena féin so seo é an ardán an seo agus mar dúirt mé tógach na tithe an sin ach níl siad an seo a hiile tuis go raibh siad déanta as cré agus mar sin de ní as clochanna so níl éon rion dus na tithe ach tá áit seo anna dheas tá sé ciúin go leir an rud as sé sin go bhfuil sé seo ciúin agus go bhfuil rianta den star an seo tá sé anna sa múl agus an sin teasna an bóthir agus díreach san áit seo sa Zona Hotel níl amhlach óstáin is féidir le píosa bán a eáil díreach an sin óstáin agus níl ann taréis sin ach óstáin in íag óstáin tá sé 6 granúir agus seo é an 6 suamhnas ó sin an píosa an tain píosa starúil sa fort seo do Cancún agus níl éon an seo is tócha go bhfuil siad ag buinte na bhas an trá. An zona archeologica anna bheag ach tá sé deas tá suamhnas i gceist leis agus má tá tú brean den trá agus den neadar ligan de cí agus gur bháil leat beagáinín cultúr beagáinín stair agus má tá tú an sa Cancún is fiú cuairt a thuairt ar níl sé ach 5 peso is 60 so sin hart ar €3 beagáinín níos móna €3 so tá sé beag ach tá sé difriúil agus cultúr agus sin cad atá nóir táimse ag taisteal ó tá ag gcuáine an seo féicear seo.
Anseo! Wegus le dia. Tar éis caint leis na chalíní is léir gurb áit é San Meicsiceo is forach é comá agus tá sé anna cóngracht den forach seo. Agus dúirt siad ag am éigent chapter go raibh an dá siomh mar an ggéana sais bailile amháin agus séir a Harlan sin nás na seachtaidí an seo nóir bhí siad ag tógáil an Zona Hotel seo na hóstáin go léir gur dúirt siad gur féidir lo fáil réig de éon rud nach bhfuil ag ard éigent beidir méidir nó rud éigent agus mar sin buineach amach anna cuid is na tithe agus mar sin de agus tógtar ó stán ina náit agus ceapcu sé sin anna bhrónach ar fad nach raibh na rialacha sin faoin tógáil agus faoin áireacht a bhí an seo agus ba cóirgambeach an seo go dtí inis. Nuair bhí mé leis na chalíní donimar in Óstán, ach nuair bhíos ag taisteal am éonar don mé sa bhrún na chuaigh seo. Bhí sé an galanta agus bhí teachtarna agus linn snábha thuas staire. Áit furfa a bheith é chun macna bheith dhéanamh ar mar thros ar fad. Go dtí an céad áit eile. Slán libh. Ach dús Thosaíomar le I'm gonna Tar long lane to Sierra and the tour, you know. Mahu Macalín. Around Sir Fat Sarah, yup. Call Olivia. We'll have slack all. Tashi lying. She flinched. It's too strong. It's too strong. What's too strong in Irish? No lauder. No lauder. Roll. So ní hamón and Sarah agus Emer. So tá mí tar éis teach an seo. Oh God.